nyana kaphindile akalali angavuki nanto. Ndiphinde ndavuka nelinye kwakhona ndizokucebisa wena mntasekhaya, andizokuba mde. Ndifuna nje ukwazisa ukuba phambi kokuba uthathe nasiphi na isigqibo ebomini, ubuzikisa ukucinga. Ungathathi isigqibo ngokungxama, kuba ke ngesigqibo nje esinye singabuchitha buphele nya ubomi bakho. Isigqibo nje esinye singayichitha iminyaka engama-20 nangaphezulu. Ngesigqibo nje esinye osithathayo uzokhumbula ke ukuba ezinye izigqibo zikhangeleka zibhadlile logama ungekazithathi, ze ukhale wedwa mhla wazithatha. Ngoko ke phambi kokuba uthathe isigqibo sokungena emtshadweni, hlala phansi, cingisise. Phambi kokuba uyeke umsebenzi, qala uhlale phansi, ucingisise. Xa kaloku uthatha isigqibo, funeka ucinge ukuba izinto azihambanga ngale ndlela onqwenela ngayo, ingaba uza kuba nalo na iqhinga nasiphi na isigqibo onqwenela ukusithatha ukusukela namhlanje. Kucelwa ndim mntasekhaya kuba usuhlale phansi usikise ukucinga phambi kokuba usithathe isigqibo eso, kuba hleze ungazisola unaphakade. Ndavuka nelitshona. Enkosi ke, ndiyabulela. Yena akaphindile.